DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburnyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Idiretso ta na po ang dalagan kan sa tuyang mga programa. Ang pagrespeto may giraray po sa Indogabos na mga nagdiretso man kan pagdadangog sa programa ng Tingog kan Banwaan. Ngunyan pong Miyerkules aldaw kan sa tung mahal na inang Santa Maria. Day tabi makalingaw, pasalamat lamang kita kay Mama Mary, asin padagos kitang manarig. Ipangaji lamang kita sa satuyang mga pangangaipo, Our Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15 diyan, live sa DCGB, taod-taod na hapon. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Nag-iimbitar man tabi na ang Tingog kan Banwaan na mag-iriba-iba man kita sundo alas 10:30. Kasabay dyan, primero siyempre ang paglaom na yaong buka mo. Igwa lamang tabi dyan sa may parteng sur kan Ligasping nagdadangog lamang. Imagi dyan sa norteng parte, dyan sa Buyuan, Matanag, sa Pawa. Maray na aldaw kay Kapitan Yolike. Long time no si tabi Kapitana, kumusta na sa familia? Ano man tabing pinagkakasiributan dyan sa Bunot, asin sa Baryada. Siring man dyan sa Rawis, good morning. Sa Victory kay Manay Selmang Bahoy. Sagkod kay Kapitan Joy Bahoy. Kumusta si Mading Maybel, sagkod si Pading Ayan. Sa gabos na Carpenteros tabi, marhay na aldaw, mabuhay ka mo. Mga para ice cream yan, mabentahon mo yan sa malamig. Ice cream. Ecstasy. Diyan man sa Albay District, marahin na aga sa Imo Kasag, sa tuyang barkada dyan, sa Albay Public Market, ha? Kumusta ang mga sira niya to dyan? The best man ini si Kasag tabi, ha? Mga presko, di kalidad na sira. Presyong okay lang. Si Sir Tonton pala na diang, good morning Sir Tonton, diyan dyan sa Uncle Ton's Pizza. Good morning tabi Sir Tonton. Sagkod sa familia, dyan sa Uncle Ton's Pizza. The best naman kamo dyan. O dyan yan sa may tula-tula tabi. Tula-tula. Sir Tonton, the best enemy na set up ng mga audio systems sa mga auto. Talaga naman. Pag si Tonton ang nag-set up ng stereo system sa Indo, ang auto mong pinagtatatsaran taluma ngaya, pag luminaog na tabi, Chief Tech Ramiro, habo na magluwas. Minatugot tulos pati. Yan ang stereo system sa Sir Tonton na diang sa auto, the best yan. Katuwang tadyan sa luwas ang samuyang pag-iriba nanganginot si Field Commander Chief Reporter Compadreng Jimmy Pading Jomar. Sa First District man, sa Segundo Distrito si Pading Alarmario, katabang si Ans Galero, zagod si Joshua Bino, sa Manibela si Henry Mata the Boy, sa Control Technical ang samuya pong Chief Tech himself, the man is in the house, Chief Tech Ramir Tanay. Yan po na nagkakadarangog nindo sa radyo. Yan si Chief Tech Ramir, ang minalusot ka yan sa ere. Region wide. Mantang sa newsroom, padagos po.
the undefeatable, Ecstasy. ang talaga naman, the man for all seasons, pag-abot sa bareta, news director Mar Dela. Yaon dyan siyempre sinda Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran, tapos si Jimos Barrios. Sarabay-sabay sinda dyan nagsusumada kan mga istorya lokal, nag-aabang kan mga international, Buda National, pati na po sa sabuyang social media platform. Sa IT, tangani po na mahiling mangkitasin madangog sa bilog na kinaba na sin Pilipinas. Si Richard Astor dyan sa DCGB News Online, sagkod sa YouTube, marhay naaga sa mga nakaantabay from the Philippines sa inman kamong lugar. Paramdam daw lamang tabi kamo dyan, mga nakaantabay man gayud, ano? Maski bakong dakol na todo, igwa man lamang kitang makuha. Okay na yan, idiretso tanan man tang naghanda kamo kang panguntuhan. Gamit ang Petron Gasol. Dapat Petron Gasol. Sir Ato Lim, mabuhay ka mo. Petron Top Gas Gasol dyan sa daraga. Minasiraman panguntuhan sa mga harong. Partner na yan sa kusina kang Pilipinas sa halawig na panahon. Dyan sa mga restaurants, bars, karenderia, turo-turo, hotels. Petron Top Gas Gasol is the name. Kumusta man kay Dr. Shirley Lim? And the best man na dentista tabi. O kamo dyan sa Albay District, kumusta sa Washington, sa mga parantabay ta dyan kay Madam Madrid, ano? Sagkod kay dating OWA Director Sam Madrid. Kataning, ha? Pati naman dyan kay Doc Philip Roa. And the best man sa mga helang sa talinga, mata, dungo, o kaya sa talinga, dungo asin alunan. Kumpadreng Noel Manalo is listening in the house. Provinian Padi, napigtatara mo kay Sir Tonton, kaya palan abo na magbabaan pig sasakay mo Padi. Mapaset up man daw ako. Sige na tabi, kumpadreng Noel. Ako ang testigos ka iyan. Nakasakay ka na duman tabi, Chief Tech Ramir, sa green na auto. Kumpadreng Noel, pag pinaset upan mo yan ng audio system, ha? Hanapon mo lang si Sir Tonton. Lalo kang minapugi. Aray na agatabi sa imo dyan, Sir Tonton na diang, ha? And ang pamilya da atabi, pamilya Soreda, nagbe-birthday ngunyan, si Clea Soreda, kan Barangay 3, EMS Barrio, hali kay Madam Merly Caceres. Good morning, Madam Merly Caceres, dyan sa Bitano, kan Ligaspi. Ako po, ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Bueno, tabi, inutunta na ini na pag-uro-istoryahan. Kaso hapon, nagbutwa sa Bicol Target itong manunungod na baga sa istoryang pinagsusubaybayan niya to, may kinaaraman sa Magayon Festival. Duman sa audio and video clip na ipinag-report ni Ands Galero, yaon duman so pahayag ni Honorable City Councilor Al Bariso. Yan. Nangyari palanta, nag-ugid kita kan istorya. That was a coordination meeting between the persons na invelto, siyempre yung personalidad kan sanggunian panlunsod kan Ligaspi, sagkod kan mga representantes man kan Kapitolyo, nagahururon duman, tangani na in their effort na
ma-straighten up ang anuman na mga bagay-bagay may relasyon sa pagbugtak baga kaya na nakatudan ta ng stalls diyan sa may Peñaranda Park kada bes na igwanin Magayon Festival except for the past 2 to 3 years ta igobaganin restrictions ka ito sa pagtripon. Ngunyan, ito pa lang, it was just a coordination meeting between the personalities na naghururon may relasyon sa bagay na iyan. And ang ipinaabot sa satuyang informasyon, dai pa man so far, inda ko sa natabi kung tama or sala, dai pa ako, pardon my ignorance, dai pa man napapaabot sa tong informasyon, kung igwa naman ang God, nin ordinansa, granting the use kan kalyang iyan sa hampang kan Kapitolyo, pasiring dyan sa may Capitol Annex, direction pasiring sa Daraga. Dai pa man kita nakakaisi kung igwana ning ordinansa to that effect. So, duwang bagay na ano tabi, coordination meeting man lang, naghururon kaso mga kondisyones set forth by the Sangguniang Panlunsod kan Legazpi na dapat kumplehan kan provincial government of Albay if they will use ining sudating nakatudan niya to nakaurugmahan eryang iyan tabi. Ta mind you, tabi, diyan baga na niya to iyan year in year out kada bes na Magayon Festival. Yaon ang mindset kan tao diyan na naistabilisar ang kaurugmahan. Kaya lang, for all legal intents and purposes, ang kalye po naan nasa jurisdiction tabi iyan kan City Government of Legazpi under the Local Government Code. So, it follows na ang siyudad kan Legazpi igwasinda talaga nin poder for all legal intents and purposes again kun matugot sinda or dai. Kun matugot uni po igwasinda nin diretso managad ka na mag-imponer nin mga kondisyones set forth na iyon dapat na susunodon. Asin kung dai man tutugutan, nasa sainda man po iyan na poder. Kaya lang, kaitong mga panahon, kan dai pa nin aram na nin baga, so nangyari digdi sa Legazpi, sa isyu politika. Dai po niya to mapupugulan. Ako, I for one will not believe na politika ang kuwang kaini ang kausa. Pero sa mga nakakahuron niya to dyan, dai tasinda mapupugulan na mag-isip, although dai kita mataram na iyon ang konklusyon ninda. Saruyan sa mga pinagkakukonsiderar ninda. Taka nakalis na mga panahon, kandai pa kainibagang political squabble between the Rosals and sa indang mga adversaries baga sa politika, malabyano sa naman baga tabi Chief Tech Ramir, ang pagtugot kan siyudad ni Legazpi na gamiton ang area na iyan sa Magayon Festival. Without itong sa mga stringent conditions na haros dai na sa nabaga itugot tagulping mga kondisyones. Although, sabi tanang ni, nasa poder iyan for all legal intents and purposes kan siyudad ni Legazpi. Irespitar ta po yan tabi. Namunyan sa satuyang pag-uugid, sa tuyang mga sources, nagasabi na as early as February this year, naghahagad na sinda kaanin permiso sa siyudad ng Legazpi na matugutan through an ordinance sa provincial government of Albay na diyan giraray kondusiron ang kaurugmahan na yan. And ang kaurugmahan na yan, bako lang yan po
So parang wala-wala baga na Mardi Gras na daining katuyuhan. Kung sa tuya bagang mamasidan, ang mga stalls na yan na ibibugtak, ang arkila kaiyan is good for the whole day. 24 hours ang arkilakaan, and for the whole duration, halimbawa mabugtak ka ng stall dyan, igwa ka ng resto bar or what, ang arkila mo kaiyan is good for the whole day, sa entire duration man kan festival. So, nagbubugtak sinda dyan nin kaong-kaunan, buda ang pagkabanggi, refreshments, alcohols, and others. Sa pagbugtak na yan nindakan araw ka na mga stalls, gulpi po ang nabibeneficyaran. Bako sa naiyan tabi sukwan, bako sa naiyan sukaurugmahan na irinuman na daining purpose. Igwa po iyan ning benefit, and also igwa man ning disadvantage. Ta siyempre, nothing na anuman aktibidad is perfect. Yan. Now, igwa po iyan ning benepisyo sa sosyedad. Ano po ang benepisyo? So para luto dyan, sarong bulan yan garantisado. Igwa ning nakuko ang dilensya. Nakakatipon sinda, kay itong mga nakaaging panahon kang ang eskwela, June pa ang opening, nakakatipon sinda ning suffisyenteng pang tuition kan sa indang mga aki. Siring man sa mga parahugas, siring man sa mga waitresses, na iyon ang pinagtutuyo dyan ni Chief Tech Ramir. Pag naiimbitaran kan mga amigo, di ba Chief Tech Ramir? Magaya-gaya bagang paghilingon. So mga serbientes, servidoras, servidors, nakakatipon sina, sa totoo lang pighapot ko yan. Nakakatipon ngaya kami piyuning pang tuition yan. Buda so pangangai pumisa sarong bulan, mahigit, nakakatustos ngaya kami. So mga para deliver nin ice, takay po dyan ng ice. Sa refreshments and drinks. So mga suppliers nin ingredientes, karne, sira na pampulutan, tinapay, gabos-gabos yaon dyan. So pampulutan ni Manay Selmang Bahoy, V27 na balidbid, na pagpig-uungi tatabi Chief Tech Ramir, nagtutunaw sa dila masiramon, nabubuhay sinda. And kadaklan kaan, mga taga-Ligaspi, yan, okay, kadaklan kaan, mga taga-Ligaspi tabi. So yan po. Sungon yan, sandali, may tawag tayo, may tawag tayo sa telepono. Ano ba to? Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Yan issue mo yan, Pio. Ali ko na yan, Oh. Ano ba talaga yung status na approved o... Yan. Taod-taod po, sir, tigkukon ko sa backgrounder, tanganing maray po sa foundation kanistar. Ano po? Ididiretso ta po. Hindi ka kuya man na opinion, Opo. Yan, kaugmahan yan kang albay ba ko yun? Yes, sir. Ako, di ako gusto mo, ako yung politika dyan. Igwa yan. Ako, I myself, opinion ko yun eh. Hindi ako nga opinion kang iba. Basta ako, I myself, may politics dyan. So, kung debig, basta kuya lang kung debig tutuwa, tatapig isis pa dyan. Sa symptom yun dyan sa, anong yan, nata de pwede ilag yan sa tabako. Taod-taod po ta. Ididiretso ta. Masarap magaytong so, bibitin-bitin nga na siya. Kasi, nauyam ako ta. Dati yan man talaga pigi-celebrate yan. Ever since. Ever since, ako yan. Sabi, parang mabagang abo. Wala ko para pirit kita. Sige, taod-taod po ha, taod-taod. Sige po. Okay. I respect your opinion pero it's not my conclusion, tabi. Ano po? Opinion ko ito opinion ko lang po ito. Sige po. Thank you so much. Sige. Idiretso tan istorya, tabi. Salamat. Idiretso tan istorya. Now, so, iyan po, ang nanginginabang dyan, mostly, mga taga-digdig man lang sa to, periphery, Ligaspi, Albay District, Daraga, minaburugtak yan ng stalls. Okay. Now, ang problema iyon na nga yan. Gahol na sa oras sa provincial government of Albay. Taka ito bagang mga panahon, arog kay ni Tabi Chief Tech Ramir, nahiling ta na dyan. Pag madumang ka bagas Albay District, nagburo bisikleta ka tatabonjing. Nagkukurit, na igwa na nga ninin mga kunyan, stalls. Yan. Takwa na before sa pag-construct kan mga stalls na yan,
Igwaning administrative works na dapat kumplehan, biddings, gabos, electrical connections, water systems, gabos, susanidad, security, gabos. Nakalatag na. Ngunyan, gahol na po sa oras. Okay. Now, kaswapon, di nagkaigwaning boses baga si Honorable City Councilor Jess Albarizo. So nabasa niya tong draft ordinance, data sabot kon ididiretso ito na ipapasara sa sanggunian, panlunsod, or igwa na siguro ning naipasar o data aram ano. Na mina specify to that effect na tutugutan na sa paggamit kanalbay. Ngunyan, ang latest unin na po, all roads, basira mo ng istorya today yung pag kono na matsiribo ka. Yan. Unin na po tabi. Ini po ang makonfirmar na sana either by next week, Tuesday, pag flag raising ceremony or kung ano pa man na sistema, it will be confirmed na lang gayod siguro no less than by the Governor Grex Lagman na kung dai po magliwat ang sitwasyon na the greatest possibility would be dain na po for the peace of everybody dain na mabugtak ning stalls dyan sa Peñaranda Park duman na siya na po sa parking area kan Old Legazpi Domestic Airport for the peace of everybody. For the very first time. Kung day magliwat ha, sa satuyang mga sources, kung day po magliwat, kung day ning major intervening factors, this is the very first time na day po nin kaorugmahan sa bulan ning Mayo sa Hampangkan Peñaranda Park, duman gigibuhon sa parking area kan dating Legazpi City Domestic Airport. Yan. Kung day magliwat, kung day ni mga major intervening factors, baka ang mag-confirmer na sa nakayang gayod, no less than is the Governor himself. So all roads leads to Legazpi City Domestic Airport. Yan. So yan na po tabi ha. Na sistema kanta. If you will take a closer look, so sa to yung mga nakakahuron na nakahiling kay itong draft ordinance, muna itong sa pinaghurunan duman sa coordination meeting, primarily parang iba kaysa ka itong mga nakaagi na dainin masyadong kondisyones. Kumparangon yan tabi. Yan. Pardon the word, gari habo na gari iyo. Yan. Saro, so sa parking area na tita ang responsibilidad sa provincial government of Albay, humanap ngaya ka mo nin lugar na mapaparadahan kan mga bihikulos na gagamiton kan mga mapasiriring dyan either as spectators, performers, stallholders, bisita, opisyales o kung ano pa man. May mga lugares na may pinagtuturo na mga parking area kung saan pero yun na nga niyan, medyo gahol na sa oras, kami nga ni ibaga, kan iba sa kansarong nakahurong ko dyan, aanhin pa ang damo kung uso na ang syabu. Iba, kung na sa oras, to make it clear, ano humpaman halimbawa, kung makapasar ng ordinansa, granting the authority, na gamiton iyan pero sa satuyang nahiling sa mga sources niya to nadadangog nagpiprepare na nga ni gayod naglilimpya na gabos na may set ko na ibubugtak na yung traffic gabos na mga kwan diyan na po sa may airport gigibuhon so kamo na po tabi an makakapag-atid-atid kayan ta bitan na nga ni duman baga sa Bicol target man kasuhapon this administration in Kapitolyo ngon yan is just but a victim kan
political circumstances mga nakakahuro niya to diyan. Wala naman ang daay maning kinaaraman si Governor Grex ngunyan sa iriwalin na kan sa ibang mga politika iriwal diyan. Kaya lang yan na naafektaran because of that situation, apektado sa mga siring na bagay. Ano tabi? So why let nga suffer the present administration kan mga manlain-lain na daig pagkainirintindihan. Bako na daay manin pakiaram nga kan mga nakalihis na istorya politika. So iyan po ako day ko nagtutubod na iyon ang rason kundi nakukuha ko man lang yan po na mga reaksyones dyan manungod sa istoryang yan tabi. No? So, to set it clear siguro, dangugunta na lang, tibaan man ang ganda ay magkaiguanin pagbawago, day magkaiguanin major intervening factor, baka duman naman ang gad sa airport na sana, gibuhon yan na Magayon Festival. Ano tabi? So, that's the story of it. Kasuhapon na dangog ta sumag-inibong nalado si no less than pinadangog niya to sa audio video clip ni Konsyal Jess Bariso. May reaksyon man si kinatawan Melissa Abadesa and nag-ugid kita kan mga istorya. Iyan po sunako niya tong mga datos man may relasyon sa siring na bagay. Ano po? Sige, sandali mo muna. Oras Pilipinas, standby kumpadre Jimmy, Chief Jim asin kumpadring Al, tamahabol kita. Oras Pilipinas, 9:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Rightmed. Pag may check, that's the right one. The right one is Rightmed. Climax Forte. Climax Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Maraming love now moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO-certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tuwing hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagud alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at
pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dahil lang sa saro, pati man sa iba pang hilang, maski kulong ng payo, kulong ng hawak, kalintura, asing baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang
Akimpla sa life! Mabibili na rin ang Gym 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Do it with Ann Curtis! Di ko kayang tanggapin ang sipon at ang sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi Chief Tech Ramir. Bulta na kita sa programa ngunyan sa Tingog Ganbanwaan. Yan. Igo po ni mga text man na nag-arabot kundi pardon po tangani po na dain na kita magsalmog pa ano sa pagkairintindihan in a sense tabi ko na dahil ko na po muna babasahon tabi basta kita digdi kung ano so nangyari pinag-istorya ta po tabi ha yan sa bagay naan maray na aga tabi kay Cha Leti and Louis Vibar diyan sa Sagpon. Maray na aga tabi sa inyo. Happy listening. Sa gabos na taga-Tabaco, Diyos marhay na aldaman sa mga nag-antabay diyan sa 106.9 WGB FM. Sa muyang sister station diyan, si Sir Dex Daveles and station manager diyan, Sir Dex, maray na aga tabi sa inyo asin sa men and women kan 106.9 WGB FM sa Tabaco. Report na kita sa luwas. Nasa linya sa muyang Field Commander Chief Jim. Thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat padi. Maray na aga sa mga parantabay. Yaw na kung ngunyan digdi sa HE building sa compound kan Marcial Oranyola Memorial School sa Banoan kan Ginubatan. Dahil ang supposed to be kaswapon sa press conference o media briefing na pinag-schedule kan DepEd Regional Office ko di sa mga resource person. May very busy kaswapon kaya pinagpostpone ngunyan nasa na naman tabi padi ilalaos sa press conference igwa naman ki pasaro-saro ng mga pagiriba niya to sa industriya yaw naman digdi an mapa press con sa DepEd region madigdida si Ma'am May Home Mamil so DepEd Albay si Sir Dan Morillo yaw naman digdi. And nagabot naman digdi si Mayor Chino Garcia digdi sa venue. Pero sabi 9:30 lampas na 9:30. Iyo. Dahil pa man nagpupuon dito pa man sana wala pa man nga ni si Ma'am Humamel sa mga taga region. Aramon niya to kung ano-an pinaka objeto na sir excuse so tagapagtaram kan DepEd Division Official by si Sir Proy Lantina. Ano sir ang objeto kan press conference na ipapapod mo niyan and sa nag-aagi ako naglaw ko diyan sa Provincial Sports Complex garidain naman ni nagkakarawat tarapos na garaw mga maski sa mga billeting centers digdi sararado na sir sa ibong na linya po si Paring Pio sa angkor sa DCDB. Maray na aga po, Sir Pio. Yes, good morning sir. Salamat sa oras. Ano po sukuan? So gustong ipaabot kan DepEd? Po, ang katuyuhan ta po nagpaapod kita kay press briefing. Manungod po ini sa mga resulta kan karawat itong sa health concerns kung kita ta may resource speaker kita hali sa region. Asin so initial evaluation kan mga nangyari digding parte po kan karawatan. Diyan man po presente at yan. Hello, Sir Kumpadring Jimmy, napuputol ang transmission kan linya. Sandali lang po muna sir, napuputol so kan. May diit lang na technical adjustments.
Sir Tabi and kumpadring Jimmy. Yan. Ayusin natin yung linya ha. Napuputol. Go ahead, kumpadre Jimmy. Tabi, sir. Wala, hindi pumapasok. Pakirid. Ako maapod gid kay Pading Jimmy. Pading Jimmy, ako maapod tabi isa mo sa linya mo ha. Day na tabi Chief Tech Ramir. Ako maapod kay Pading Jim. Tanganing mas ko niyan. Madirekta ta na kay kumpareng Jimmy na nasalita yung sa tuyang komunikasyon ha. Yan, nagadial ako Pading Jimmy, naka-monitor ka diyan ha. Ayan, maring na yan. Pading Jimmy. Ayan na, Pading Jimmy. Hello. Yan, sige digdi na lang kung Pading Jimmy. Froilandina, dahil na. Sir, good morning. Ayo po, pasensya. Naputol po, sir. So, go ahead po. Duman sa naputol na statement mo, we're listening. Ay po. Ang kuya po, sa manugod din sa resulta kan mga karawat, kung igwa na tayo ang madigdi po si Sir Dan, ang Satuyang Division Sports Coordinator. Mahapot man kita manugod sa health concern, and then sa mga initial evaluation sa karawatan digdi sa parte, digdi 3rd district na part. Kung ano man sa mga issues na concerns na nagrelataw digdi sa visiting area, presente man po digdi si Mayor Garcia, Mayor Chino, at siya po. Sir, may naobserbaran si kumpadring Jimmy, yung samuyang chief reporter dyan na garidaing karawat and sarado yung mga billeting rooms. Anong sitwasyon po? Go ahead. Sa ngunyan po, ining ko yan, ining supig okupar kan Sorsogon dahil ubos na po so schedule ng kawat, nag-pull out na po sinda. Ang natatada na lang po, so may mga natatadang kawat man. So digdi po sa Albay Provincial Sports Complex, so baseball and softball, naubos na pong kinawat kasugma. So may mga championship games po kita kasugma. So ang tigahalatang resulta ngunyan digdi sa parte kan Ginubatan, ining football, diyan sa Bukaf po. Okay, di yung ball games pala, outdoor ball games, yung kadaklang softball, baseball, karapos na. May mga champion na. Yan, sige. Okay, may mahihapot lang ako, Sir Tabi, yung mga demo games, kasabay yan sa medal tally. Go ahead. Ang demo games, dahil ko masyadong informed kan demo games, pero dahil ko po kabisado, aram ko po ang demo games, pero dahil ko kabisado kung kasabay sila sa tali, sa medal tali po, sir. Iyo po, taigwa naman siguro nagkatarapos kayan na pati ito bagang so duman sa tabako pinagigibo, nalingawan ko lang so ngaran kan game, igwa naman yung nanggarana duman. Dahil talang sabot kung isabay ito sa medal tali so nanggarana over. I-klarado ta po yung kay Sir Dan. Sige. Sige. Iyo man sa natabi yan, sir. Thank you so much. Salamat gira rito. Okay, so yung oras, sir, mapon kita. Yan, arani na siguro. Okay, thank you so much, Sir Froilan natin natabi pade. Sir Froilan 10. Sa mga resulta na ta, kaitong so mga result digdi, gusto ninda, so biyo na, kung mamalisyan mo baga tabi pade, dahil kita nin mga pinagaluwas ng mga result digdi, sa mga puro partial sana, unofficial. Gusto ninda official na, ngunyan gayo ipipresenta rin sa media briefing o press conference na igigibo digdi sa Laucan na Marcial Oranyola Memorial School. Kumpadren Jimmy, Chief Jim, baad may pagkakataong kita makiblit na madali si Alcalde Chino kung di pa man nagpupuon? Taso sa tubig baga? Ni si Mayor. Sige daw, Madalit. makihuron kita. Makikikuan daw kita digdi. Mananggad. Old para naman sa mga players tangani digdi tarapos na makit-disturb mo tabi Mayor si Ma'am excuse si Mayor Chino tabi padi SVP Angkor sa PO. Hi, good morning, Sir Pio. Sir, good morning, Sir Mayor Chino. Sensya na nagpara apod ako sa imo kan sarot. Manungod ini so concern tabi sa tubig baga diyan sa Ginubatan. Nagbaba na sa mga level source niya o source kan level niya to diyan. Ano po ang anticipation, long range planning takan para sa Ginubatan? Go ahead po. Sa ngunyan po ang pigikibo mis na pagbangi pigtitipon may tabian tubig sa mga reservoir, then may area talaga na pigaabot because nung na-find out may gulpi na palanki leaks. So sa ngunyan po na ongoing ang pag-repair kang mga tubo para day masayang ang tubig and then suppressor ma-maintain na makaabot talaga duman sa
portion kan travesya ang tubig. Oho. Igwa ka, Mayor, ning naunambitan ka nakalihis sa mga posts na baba na ni Maray, almost 50% nan binaba kan mga sources mismo kan tubig niya to diyan. Ano an sa to yung long range ka na plano para sa ginubatan? Da mapo na pati ang El Nino, magtag-init tabi. Iyo po, sa ngunyan po, sa ito na mention ko dati, the number 12 po ang tubo, nagluluwas duman from this source is almost half kang tubo. Ngunyan po, nasa 1/4 lang talaga nagluluwas. So, for the meantime po, yung unahin na yung pagkikibig mo sa sarong source, iyo po yun ang pagtipon mo sa duwang reservoir. Then, sumayon area, mayon unit na source, siring man po, nagtitipon manggiraray kami. Then, so, may saro kaming na nakiuro na kami sa may sadiri, may mawa naman kami, na mapuon kami within this week kang another source kang water supplying the solo lang para sa travesya. So para ma-concentrate din yung source may kang burok-burukan sa sentro lang po. Mayor, igwa na tabi ining plano lamang kung igwa na water rationing if ever worst comes to worst, tabi over? Worst comes to worst po, ma-water rationing kami. Pero gigibong ko ang gabos po na ma-prevent or at least oras kami sa halimbawa sa sarong barangay ni Barangay Iraya, matao kami mga at least 2 hours sa concentrated lang sa indahang pagbulos kan tubig. Then after 2 hours di naman kami sa San Francisco para makatipon po ang mga balay-balay ki tubig. Opo. Any plans na mag-deklara kita dyan ng state of emergency if maggulpi ining El Nino tabi, over? Iyan po ang samuyang pinakaplano pag uminabot sa puntong talagang na-drain na maroon ang samuyang mga ginubatan. Opo. Sige tabi, Mayor Chino, kung igwa kang gustong asigurasyon na ipaluwas man sa mga taga-ginubatan nasa sa imong oras, go ahead. Ayan po, sa mga kay Manuel ko po didi sa ginubatan, pigigibot na po ang gabos na medyos na mapaabot ang serbisyo kan tubig dito sa tuyang Banwaan. So rest assured man po na yaong kami digdi ang LGU para gibuan paraan ining mga ining problema ta sa tubig. Mayor Chino, salamat, mabuhay ka. Salamat po. Okay, so yan tabi pare. Thank you so much po Mayor, si Mayor Chino Garcia tabi pare. Manungod sa mga bagay-bagay problema sa concern sa tubig digdi sa Banwaan kan ginubatan. So madali na magpon siguro ni nagarapot na sa mga taga-DepEd. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much sa Chief Jim, Field Commander Jimmy Nasalita, hali dyan sa ginubatan sa gigibuhon na press con ka na Palarong Bicol. Palarong Bicol 2023 DCGB Special Coverage. And kanayon, follow-up niya to kan istorya dyan sa ginubatan, manungod sa tubig. Diretso man kita kan mga istorya, nasa linyan sa muyang trainee reporter, si Ina Enojala. Ina, good morning. Please go ahead. Napuputol yung linya. What's happening sa tuyang connections? Ina, stop pa yung ikukonektar ang linyang maray. Si Ina na Enojala tabi sa muyaning trainee reporter kung magpasiring tabi ina dyan sa Induha, sa komunidad, sa opisina, pribado, pampubliko. Kindly extend courtesy. Igwa man po yaning ID and igwa po yaning express authority na ipinagtaoan sa muyang management para mas na mag-news gather yan, mag-interview, mag-observe asin mag-report yan sa luwas tano. Si Ina na Enojala. Okay na tabi, Chief Tech, yung linya. Yan, pigko-connectar mo na tabi, Ina, sa tuyang linya. And pagkatapos yun di Ina, baka pading all and ads, duman ka mo sa pagkatapos man kang bareta. Medyo sa oras kita, ha? Sige, nasa linya na si Ina na Enojala. Okay na kay Ina, marhay na aldaw. Go ahead, Ina. Good morning, Sir Piyasin sa mga tarantabay. So may kakulangan kan supply nin tubig to kabangan ang kinumpirmar ni Sport Divisions Officer Sir Dexter Tison kan primerong aldaw kan atleta sa syudad ng Legazpi para sa modified Palarong Bicol 2023. Kung sa inang kabangan elementary as in kabangan high school and greeting quarters kan Gatanduanes at in Sorsogon City. May relasyon ligdi kay bata si Legazpi Water District General Manager Sir Rico Salazar
para makauli kung paano matawan ng sufisyenteng supply ng tubig ang mga atleta sa Legazpi sagkod matapos ining palarong Bicol asin sa iba pang kahaputan. Sir, live po kita sa programang Tingog Kanbanwaan po ni Sir P.S. Minan. Hello, Sir Rico. Sir Rico, good morning. Hello, salamat Nina. Salamat Sir Tito. Sinta gabos na nagdandog niyan, marina aga po. Boss. Opo, GM, sir, kumusta ang kanya to? Supply ng tubig yan sa mga billeting centers tabi? Go ahead po. Naglibot po kami. Kasabay ko po si Governor Rosal. Tapos si Mayor G po nag-instruct po sa Samuya. As in, ang DepEd, nagsurat man po sa Samuya. Nagkaigwa po kami coordination as in, nagtuman po sa Samuya mga tao, sinek sa mga lines, kan gabos na ispilahan na may billeting. As in, natawan-taman po ni tubig ang kadaklan. Ang iba po, may problema sa indang internal plumbing. Pinagtawan-ta po yung solusyon na magkaigwa si panibagong linya sa iba. Sinsangon niya lang yan po, igwa na po sindaki mga tubig. Pero may nabalitaan po ako na sa Kabangan na elementary school, as in high school, kulang po yung tubig. As a matter of fact, sa Bureau of Protection, nagdigdis sa Samuya, nag-agay. Napuputol kita, tabi GM Rico. Maloy ang signal. Hello, go ahead. Opo, go ahead po. Na sa mga area magkukulang, igwa man sila supply na pinagkatao. Pero duman po sa Kabangan, na-discover ni po 2 days ago, the LCWC team worked until about 8 o'clock in the evening. Po, Yosun Susain tank. Yun, sa dito nung sila Susain dang pero may tank. So, nahasunod po ito. Tapos natawan ng tukis, maray na tubig. Kaya po silang cistern duman. Ang problema, sa building man sa napugid ang pinagsusuplayan kay ito. At sa ibong, igwa pang mga building sa baka di man talaga nakaangkop sa indang pasilidad. Tangaling masuplayan silang mahay. Yan po ang sa kuya na pinag-iwan na bago pwede. Hirap ng signal natin ha. Hello? Hello? Yeah, go ahead po. Go ahead po. Okay na po. Go ahead. Kung nagpaigwa na si Mas Permanente, as in mas maray na serbisyo sa laog, makikita po kami sa DepEd later. Sa langon yan, dahil sa Palarong Bicol, dapat naghihiro kita. Kundi antisiparan ta na pag nagpaigwa si disaster, yun po ang pinagigamit ng mga evacuees, mga eskwelahan. So may bago po kanya na propose or propose sa kani na magkaigwa ki evaluation kan gapos na pangangaipo ka mga eskwelahan. Kasi baka man kami mag-agad sa DepEd, although daram, na maging site kan sa mga for future use. Ang sindang mga eskwelahan, pero use of tax agreement. Kaya kung sigurado na ako lang sa eskwelahan ang maserbihan, kundi sa mga kataraning kaini na mga areas na ikwang kakulangan sa pressure ng tubig. Pagkabanggi, masakat ng tubig, pagkaaga, maitno. So, mga natitipon sa mga tangke. But it will take quite a lot of investment. Pero pilit po yung pag-ibuhon na paditiit as in pwede man magtarabangan kan LGU. As in kan iba pang interesadong pwede magtabang. Pero ito pong sa Kabangan, sa Kuya po giraray na babalikan yun yan. Tangani po masiguro na igwa man talaga si continue supply ng tubig. Igwa po kaming direktang numbers duman sa mga principals. Kaya gusto ko man maaraman kung kasuari nagkaigwa ipagbaba supply ki tubig. Pero salamat sa kagtaukan feedback. Ngunyan na aga po, papadumanan ko po kitabo. Asin ako mismo maduman. Opo. Sige tabi, Sir Rico, iumasa na po yan. And salamat din maray sa oras mula informasyon tabi, GM. Salamat po. Asin sana po sa mga feedback. Pwede po nindong ipaabot mangyaray. Dahil ka po magsawa. Maski minsan, dahil tulos na susolusyonan. Pinag-iingwan niyo po na mag-igwa short-term and long-term plans. Lalong-lalo na ngunyan sa summer period.
As in, pinag-aantisiparan ni po na pag summer, kulang ang uran, kulang ang supply ng tubig. Pero sa samuyang evaluation, sa pag-agi kan samuyang pag-manage kan supply, baka lamang may masyadong dakulang epekto sa gabos na lugar. Except sa mga alangkaw na lugar, nakaipo ang long-term solution. Pagbalyok ang mga tubo, as in paglaag ng mga reservoir sa Aranis sa Inda. And dahil kami nagdidepende sa national government or sa local government kan mga pondo, man sana ang pondo may pinagkukuha lang sa nakukolekt ng revenues doon sa mga nagbabayad na konsumidores. Iga-encourage naman po na ang ibang konsumidores magka-equity water conservation sa inyo. Sangalit po na ma-maximize na po ang supply ng tubig. As in, kami man, hindi man sa partine ang tamang pag-manage ng supply ng tubig sa Ciudad ng Legazpi. Salamat. Thank you so much. Thank you so much. Salamat po. Ina. Sir? Oh, yes po. So, yan po ang tingog ni Legazpi City Water District General Manager, Sir Rico Salazar, para sa dugang na preparasyon kay ni sa pinukonduksyon na modified Palarong Bicol 2023. Okay, ako po si Inajala, DCGB News. Thank you so much, Ina, sa dagdag na istorya. Kasabay si General Manager Jess Rico Salazar kang LCWD. Mabareta mo na. Sa Angel Asin may mga hanap buhay. Masunod ka mo tabi kumpadring Alasin Hans. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love now moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO-certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dapat gibuhon ng libre ang pagkuha ng lisensya kan mga driver kan Public Utility Vehicle o PUV. Sigon kay si Bac Party List Representative Eddie Villanueva, na nadai dapat singilon sa pagbayad ng aplikasyon o renewal fee kan lisensya ang magmamaneho o sa pagmamaneho ang mga tsuper tanganing mabawasan ang sa indang gastuson dahil sa babang kantidad kan dilensya sa pamamasada. Apera sa halangkaw na singil sa petrolyo, mahal ang presyo kan mga pangenot na barakalon sa merkado dahil sa epekto kan pandemya. Tinawanin doon kan kongresista na garaw minimum wage earner sana ang mga PUV driver asin magabata na sa indang mga bulsa kung sisingilon pa sa bayadan kan lisensya. Napag-araman na kadaklan sa mga nagpapasada sa rural areas baka uman mga lisensyado o expired na dahil sa halangkaw na singil sa pag-apply o pag-renew kan driver's license. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZ News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. United Home First Sulfate Iron, healthy blood, kaya may healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule,
Liver Aid. Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Alaxan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaxan FR. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Araw kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang saing ng clinic. Bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Team Legazpi City sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pio, Sorsogon City sa Hampangan kan Hardback. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Pananakit ng katawan na solusyonan dahil sa paggamit ng Aromatic Plaza Plus ng Doc Alternativo. Ang gumagamit po kaming mag-asawa, malaki ang naitulong. Yung Hap Plus, yun ang number 1 na nagamit namin na effective talaga na nagpagaling sa pananakit ng batok ng aking apo na nag-aaral. Hindi na bumalik yung pananakit ng batok niya. Magaling siya. Ako po si Nida Tison, taga Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Huweba sa kaepektibo ng Aromatic Plus Haplas ng Doc Alternativo. Ang Aromatic Plus Haplas, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ng Red Horse Dread. First time masiramon, urugruhon, grabe. First time enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama.
Red Horse Extra Strong. The number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Alban. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang nagiinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang-katabang jeta asin ersisyo, nga rin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini, Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon hasik at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat kamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sabi ni Sir Larry Mariza Bungalon Molina. Good morning dyan, Tabi, sa Indo, ha? Larry Mariza Bungalon Molina, congratulations po sa aking pamangkin na si Pat Pat at ang kanyang dance partner sa dance sports na si Tougher. Sinda po ang nanggana, Sir Pio, sa dance sport gold yan sa juvenile category. Kaso hapon naginibod dyan sa Ligao City Gym, representing the land of the howling wind, Catanduanes. Yan. Congratulations, Tabi, ha, kay Pat Pat, buda sa iyang dance partner sa dance sport na si Tougher. Gold medalist ka mo sa juvenile category. Uyugon mo an. Sabi ni Larry Mariza Bungalon Molina. And good morning kay Adelfa Dula. Adelfa Dula, good morning. Kay Irene Vargas, budahan ni Moonlight ng Piduran. Sagkod kay Teresita Jacobo. Sa tuya yan ng mga viewers man na nagpaabot kan sa indang reaksyon na sinparamdam sa samuya pong DCGB News Online. Sige! Nadangog mo kumpadring hal kasubak go? Ay, ayos. Ikaw pa ko tayo tungkuan, dagdag. Kundi ano pa? Ano pa man? Ano itong update? Sige, sige. Sa informasyon pa pig pressure naman ngunyan kan gobyerno provincial kan Albay an Aleco na ma-improve naman ang serbisyo. Niyan. Sinabi ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman Committee on Power and Energy sa Guniang Panalawigan. Iyo. Nagpapunasindanin committee meeting. Nag-attender man ang Aleco Management sa pamamayo ni GM Engineer Wilfredo Buxit.
Yaon sa ibang miyembro kan board, pati na ang technical team, asin inako na medyo bako pa man talaga improve sa indang serbisyo. Yan. Dahil sa mga technical na problema, siring kan mga luma ng gamit kan Aleco. Na dahil man pinakaray kan APEC, nadamay pa so APEC, asin ang ongoing pa man na mga vegetation work na rigiribo kan mga taga-Aleco sa Ngunyan. Kaya na-experience ang mga brownout sa iba-ibang areas kan Albay. Pero ang good news, sigon kay Board Member Siga, sa collection efficiency ngunyan kan Aleco, nag-abot na sa 90%. Magayon iyan. Kaya ang sanggunian Parlawigan, nagahagad ngunyan in official na data sa Aleco, so sa indang status report para mapag-adala man ini kan sangguniang Parlawigan kung ano ang mga posibleng rekomendasyon in aid of legislation. Dahil nag-improve na, sabi ni Board Member Siga, ang collection efficiency, kaya dapat man na ma-improve na ang sa indang serbisyo at least paluway-luway, tayo man iyan na nagrangay kan mga konsumidores ng kuryente digdi sa Albay. Iyan na pag-improve ng collection efficiency. Saro iyan sa mga indikasyon, Compadre Ngal, na sutiwala kan tao, diit-diit nang nagbibilog. Ano? Yes. So, i-hold on na iyan kan Aleco and prove to the Albayanos na tama so pagpabuelta sa inda ni dating Governor Noel Rosal. Yes. Tanagamit baga ini, ako unta sa dai, saro ini sa mayor na naging political platform ni dating Governor Noel an issue sa APEC Buda Aleco. Na dara sa tawo, na patubod sa tawo, na pag naipalis na sa Aleco, igwanin halos complete turnaround duman sa sistema na na-experiensyahan ta sa supply asin serbisyo ng kuryente kan APEC pa so nagpapadalagan. So halangkaw so expectation kan mga Albayanos. Tayo so pagdubosol baga ka ito ni dating Gobernador Noel, o ibalik ta nga ning mapakaray. O halangkaw so expectation kan tawo. They have to prove it now na talagang kaya ninda talaga. Yes, imagine sa tiwala, imagine mo na dakula na baga 90%. 90% na ang collection efficiency. Meaning talagang yaon na balik na so kooperasyon kan mga tao, kan mga consumers, pero on the other hand, nahagad man kan gobyerno provincial, ayaon mabagaan suporta kan gobyerno provincial, si Governor Lagman baga. Kanenot yaon so pagsuporta niya na malakaw man duman sa national level na dahil kita maputulang i-supply at least kunya na taon may garantiya yan ali sa San Miguel Corporation and iba pang mga pigibo man kan gobernador. So yaon ang suporta kan gobyerno provincial anagan man sa nangon niya na yan na data na yan na at least 90% na collection efficiency may balik man sa tao in terms of service na ma-improve naman bako perming brownout. Roger to that. Sige. Yan man yan, update pagraray, digdig sa Kapitolyo Provincial, Alarmario, DCGB. Salamat, Compadre Ngal, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas sa Kapitolyo Provincial. Tarabangan kaining Albay Electric Cooperative. Ano tabi, magayon iyan na indikasyon na naglalangkaw ang collection efficiency nasa 90% na tabi. It goes to show na yaon po, may halangkaw na expectation man sa tao, tiwala, nagbabayad na nin tama sa oras, nanunungod man, tama man, yung pahayag ni kinatawan Vic Siga, i-prove na kan Aleco na dain nasala, so pagpabalik man kan Aleco sa pamamahala kan supply as in serbisyo ng kuryente sa Albay. Nasa linya man si Ands. Ands, Diyos Maraynal daw. Please go ahead na. Good morning sa Bio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta, formal lang binuksan ko niya na pagkaaga ang kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa, Dole Livelihood Fair at Diskwento Caravan sa Canopy Area Kanayala Mos, Legazpi, asin ini madurar sa good sa Mayo 1, 2023.
Sa iyang mensahe, sinabi ni Dole Regional Director Maria Zenaida Angara Campita na dakulan pasasalamat niya na ang syudad ng Legazpi ang nagibuhan kani kadawang kadiwa store asin an enot kini sa pili Camarines Sur. Sa ngunyan igwanin 35 mga exhibitors halin ni sa manlain na farmer group asin man association kung sa insinda mapabakal ni na mga abot kayang presyo na mga produkto siringgan bagas, karne, gulay, sira asin putas asin iba pa. Inangkaptangkan bahayag ni Campita. Hala po na ang kahalagahan ng ating mga magsasaka na may pakita, wala ng middleman. Diretso po, murang produkto ang dala nila dito sa pakikipagtulungan at paggabay ng ating Department of Agriculture. Tayo po sa Dole, yung mga kasama namin na andito ngayon, full force po kami dahil sumusuporta po kami sa layunin ng Pangulong mapababa ang presyo ng pangunahing bilihin, pagkain para sa mamamayan. Ito pong kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa ay pre-Labor Day activities natin. Sa ibong nalado sa Pio, sinabi man ni Atty. Edsa Grex Lagmanan sa tuyang gobernador sa iyang mensahe na ang gobyerno provincial Karel Bay suportadong marhay ang sektor din agrikultura digdi sa probinsya asin naging ganyan ni sa gabos sa mga konsumidores na magbakal asin aprobitsaran ang ibabang presyo kan mga barakalon dyan sa nasambitan ng kadiwa ng Pangulo. Ano ang kuan ang durasyon kan tabi Ands? Ngunyan sa Pio, 1 week go na ini hanggang May 1 go na ini sigun kay RD Campita ta pre-labor the activity ninda ini and they're planning Sir Pio na maipadagos ini sa mga maabot pang mga bulan na taon. Iyo ta may impormasyon ba kitang nakalap na madigdi mismo si Presidente Bongbong ining maabot na Mayo tanganing istabilisar na so steadying kadiwa. Yan, parang steadying kadiwa na ito. Kaini, so mga nagsurul-surulpot baga. Kay ito igwan ni kadiwa mabaga dyan sa may SM, ano? May SM, ako. Tapos day na ito. Ini naman so sa Dole, 1 week man. Very good. And so kay Bongbong gayon, so diretso na ito, ma-estabilisar man nagading kadiwa na digdi. Okay, ito Sir Pio, so may physical store na mismo. Iyo na gayon dito. Sige, pero okay yan ha? Okay na kadiwa. Kay ito baga kan su pandemic na usos su community pantry. Nasala. Mario Joseph naman kumuha ayon sa iyong pangangailangan. Magbigay ayon sa iyong kagustuhan. May mga nagluluwasan pa dito mga codes. Ang yan kadiwa. Yan, sige. And presente man digdi si DTI Bicol and Albay pati naman ang Department of Agriculture as in man National Food Authority. Sige. Kay Bahal si Boy, Ans Galero, DCGB. Thank you so much sa dagdag na istorya diyan sa kadiwa na pinaglansarman kan Department of Labor and Employment sa pamamayon ni Director Campita. Yan, okay yan. Mga araw ka na may nagsusurulputan na mga kadiwa. Pero itong kanakaagibang ang mga semana na nakuha niya itong istorya, madigdi mismo sa Presidente, tanganing mag-estabilisar na yung permanente ng kadiwa store. Yan, tayo ni mga pinag-sponsor kan man iba-ibang mga organisasyones, mga sa gobyerno o sa pribado na yan lang mga short-lived yan kumbaga. Igwa lang ning durasyon 1 week, 2 weeks and so iba. Ang kaipon yung mantinido sustinido baka iyon na yan so i-inaugura ni Presidente pareho kan suduman sa Camarines Sur. Tadig di ma-inaugurasyon yata sa kundi nasala diyan sa may People's Park baga sa sa Boulevard ha. Kaya ito talagang igwan ng kadiwa store na panahon ni Marcos. Kaya ito nga nasusugo pa ko dyan ni mama, ni mother, ni nanay. Bakal na ngayon duman asukar ta barato duman. Bakal na ngayon duman ng gatas, bakal na duman ng bagas barato. Barato talaga sa kadiwa kay ito. Nagpipila ang tao sa kadiwa stores. Sabon na pangkarigos, panglabas, shampoo, toothpaste yaon dyan. At lalo na mga produktong agrikultural, barato. Magayon na i-reintroduce ang palit dito sa Satuya. Ngunya na panahon. Saro pang report bago kita mag bye-bye time ngunya na Miyerkules. Pading Jomar, what's happening dyan sa first? Good morning sa mga parantabay. Pinag-regulate na kang lokal na gobyerno kan tabako ang pagpapalayog ng mga drone digdi sa nasasakupan kan syudad. Ini sa pagi kang ordinansa na ipasarpasa na ka suod ba kan sanggunian panglungsod kan tabako.
may connection sa an ordinance regulating the drone operations in the City of Tabaco and providing penalties for violation thereof, na ang proponent si Honorable Kagawad Arnulfo Ondrubia, ang Chairman kan Committee on Peace and Order sa Siyudad kan Tabaco. Basado sa nagkapirang mga provisiones digdi pare na dapat ang gabos na private drones, maging hobbyist ka or for commercial use, dapat igwang mga marka kan sa indong pangaran, may contact number pa dyan, may address, sin sertifikado ini dapat kang sa indong mga punong barangay, subject for classification as commercial drones or hobbyist. Yan. Apoy kayan, ang mga drones na nagpipisada nin 7 kilos, so durdara ko lang na ini pare, magapat na ini, pigre-require na magkaigwa kan remotely piloted aircraft controller certificate na ipapaluwas kan o kay po nagado ninda ini sa Philippine Civil Aviation Regulations. Nagkapira sa mga restrictions na piga pa out of digdi, dahil nanggad pwede magpalayog nin drone within 100 meter radius hali sa jail facility o sa kulungan. Sa kulungan o sa BGMP. Bigis pa yan na so kung saan pwedeng umagi. Sa mga takas. Oo, dahil pwede nanggad yan. Pati naman 100 meter radius sa PNP facility ng Tabaco. Yung airspace dyan, yung airspace, ano? Dahil pwede yan na baka pigaplanuhan na ambuson o radon. O digdig yung atake tao, taday nga yung kudal. O ito ngayon duman may tawag. Iyan ang nagkapira sa pinagbabawal. Ang iba pa itong pagbabawal sa pagpalayog ng drone pag ika nakainom. Uy, Sir Joseph. Lalo na kung garo may mabiolate na constitutional right, arugkan, right to privacy. Ay, uy, kupig susubaybayan so nagkakarigos. Oo. O duman ngaya. O duman ngaya. Ang banyo ngaya kay ito sa luwas. So dahil baga ngayang atop, lipod-lipod na palayugan ta do ngaya ki drone. O to kay swimming pool pagbagi. Duman yung swimming pool ngayon, puro nga ito na nakasimsuit. Private pati nga itong swimming pool. Pag private baga swimming pool, minsan dahil na talagang taklob ta, sinda-sindaman sana. Dahil ko isi iyan, dahil ko isi. Tapos sa itaas, may naglalayog na drone. Nagkapira sana yan pa din. Dakulin mga provisiones digdi na siguro kay puwanta ining i-interview mismo kay Kagawad Onrubia para mapaliwanag. May mga naririparo din na bawal magpalayog nin drone sa mga disaster areas such as may sulo o natural na kalamidad. Pero subject to exceptions, dahil pa ugaring na exception ining nakakag sa ordinansa. So, iharap po tayo yan. Ang mga penalidad sa first offense, 1,000 pesos. Second offense, 3,000 pesos. Third offense, 5,000 pesos or imprisonment na sa laog nin anong na bulan, pero dahil man magsubra sa sarong taon or multa, buda, preso, depende sa diskresyon kan korte. Ini magiging epektibo ini oras na pinirmahan na ni Mayor Crisel Lagman Luistro ang nasabit na ordinansa na ipinasar na kasuod ma. Yan tabi pa rin ang mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DZGB. Salamat kumpadreng Jomar sa buraltadahan tayo ng mga reports na yan ha. Ang pagpalayog ng drones, mga restrictions, limitasyones sa pagikan ordinansang naipasar po kan City Government of Tabaco, the City of True Love. Salamat kumpadreng Jomar. Salamat man po kan sa inyong paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Don't forget, Bama Mary Day ngunyan. Salamat kita kay mahal na inang Santa Maria. Salamat amang Diyos ang magbantay. Tulos masunod, News Manager, News Director Mardila. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Sa indong natangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan